Как ура, как это умеет он культурно, вальяжно, красиво. Вот здорово! На танцпол приглашается суперзвезда топового инструменталика. Короче, топовым читал Имран. Кашко Имран. Два. Лево. Леонид Амир еӏо, еу, о бэлахьэу къежьэу ослъэгъугъо. О некӏо зэ, орэ сэрэ зыплъахьэ тӏэкӏу. Вот мамыр сыд укъызэжэтэ? В смысле, что любой опыт, хьакулащэ горэ.